Sudah? Kita dari kelompok yang berkenalan. Perkenalkan, kami dari kelompok 4 dengan anggota Devriana Trisolihatul Ulum, Kurnia Ananta, Rizkita Pramaarti, dan Sofidia Ayu Purbarini akan diskusi mengenai tugas individu sesi 7 mata kuliah teori peluang. Untuk soal nomor 1, misalkan kita mempunyai sebuah kotak yang berisi 20 sekering dan 5 diantaranya rusak. Bila 2 sekering diambil satu persatu tanpa pengembalian, berapa peluang sekering yang terambil itu keduanya rusak? Di share screen nggak soalnya atau jawabannya aja? Dua-duanya deh, boleh. Dua-duanya ya. Sebentar. Kita buka soalnya dulu. Bisa dilihat nggak share screen-nya? Sudah. Bisa. Enggak. Udah bisa. Baik, kita mulai dulu dari yang nomor 1. Itu kan bisa kita lihat yang diketahui sebuah kotak terdiri dari 20. Yang 5 diantaranya rusak, berarti sisa yang baik itu ada 15. Yang ditanyakan berapa peluang sekering yang terambil itu keduanya rusak. Yang ditanyakan diambil secara satu persatu tanpa pengembalian. Jadi, ini jawabannya bisa dilihat. Yang diketahui, di dalam kotak terdapat 20 sekering. Yang 5 rusak, dan yang 15 kan dalam kondisi benar atau baik. Diambilnya satu persatu tanpa pengembalian. Diambil secara acak tanpa pengembalian. Berapakah peluang yang kita ambil yang keduanya rusak? Kita jawab, pengembaliannya 2 rusak sama dengan pengambilan pertama itu kan jumlah rusak 5 dibagi jumlah total atau NS. Jadi 5 per 20 jumlah seluruhnya dikali pengambilan kedua. Karena pengambilan kedua itu tanpa pengembalian, artinya yang rusak kan tinggal 4. Berarti 4 per, tadi sudah diambil 1 jadi 19. Jadi sama dengan 5 per 20 dikali 4 per 19. Sama dengan 20 per 380. Sama dengan 1 per 20. Bisa dilihat nggak teman-teman? Bisa, bisa. Gimana? Ada yang mau menanggapi? Mungkin ada bagian yang salah atau kurang? Izin menanggapi ya? Iya. Itu sudah benar, hanya yang di bagian akhir kayaknya kurang teliti. Itu kan 20 per 80 kan? Di 20 kan? Hasilnya 1 per 19. Oh,
Oh iya. Oh iya ya, dibaginya 20 jadinya 1/19. Terima kasih Mbak Devi. Siap. Kemudian lanjut yang nomor 2. Diketahui terdapat 3 box, yaitu box A, box B, dan box C yang masing-masing berisi bola merah dan bola putih sebagai berikut. Bisa dilihat di tabel. Mula-mula, satu box dipilih secara acak. Kemudian dari box yang terpilih, diambil satu bola secara acak. Tiap box mempunyai kesempatan yang sama untuk terpilih. Ditanya A, berapa peluang bahwa bola itu merah? B, berapa peluang bola itu putih? C, berapa bola yang terpilih merah? Berapa peluang bahwa bola itu berasal dari box A? Dan D, jika bola yang terpilih putih, berapa peluang bahwa bola itu berasal dari box B? Ada yang mau share screen? Tata aja sekalian deh. Oh, tata aja sekalian. Sebentar ya. Nah, data lanjutin aja. Apakah sudah bisa terlihat? Bisa. Sudah. Baik. Mbak Devriana, barangkali mau menjelaskan. Oke. Kita ke gambar yang selanjutnya. Itu kan soalnya kan tadi kan. Yang pertama itu ditanya berapa peluang bahwa bola itu merah. Nah, kita misalkan A adalah peristiwa box A yang terpilih. Kemudian B merupakan peristiwa B yang terpilih. Kemudian yang C merupakan peristiwa box C yang terpilih. M peristiwa terambilnya bola merah. P ambilnya bola putih. Untuk pertanyaan yang A, berapa peluang bahwa bola itu merah? Kita cari dulu peluang dari boxnya terlebih dahulu, yaitu PA sama dengan PB sama dengan PC, sama dengan 1/3. Kemudian peluang peristiwa terambilnya bola merah dengan syarat box A yang terpilih itu 5/9. Peluang terambilnya bola merah dengan syarat box B yang terpilih itu 7/10. Kemudian peluang bola merah dengan syarat box terpilih itu 8/14 atau 4/7. Sehingga peluang terambilnya bola merah adalah PM sama dengan PA dikali peluang M bersyarat A ditambah PB dikali PM bersyarat B ditambah PC dikali PM bersyarat C. Sama dengan 1/3 dikali 5/9 ditambah 1/3 dikali 7/10 ditambah 1/3 dikali 4/7. Sama dengan 5/27 plus 7/30 plus 4/21. Sehingga ketika dijumlahkan hasilnya adalah 359/17.010.
Ketika diubah jadi desimal hasilnya 0,609. Itu peluang terambilnya bola merah. Sampai sini mungkin ada pendapat lain? Tadi sempat Sama. lihat jawabannya punya Mbak Tata itu 1151 per 1890. Nah, itu ketika dibuat desimal juga hasilnya sama, Sama. 0,609. Iya. Kan? Oke. Sama, Mbak. Iya. Next, selanjutnya. B ya. Kemudian untuk yang pertanyaan B itu ditanyakan berapa peluang bahwa bola itu putih. Untuk PA sama dengan PB sama dengan PC sama dengan 1/3. Kemudian peluang P bersyarat A itu 4/9. Peluang P bersyarat B itu 3/10. Peluang P bersyarat C itu 6/14 atau 3/7. Sehingga peluang terambilnya bola putih adalah PP sama dengan PA dikali peluang P bersyarat A ditambah peluang B dikali peluang P bersyarat B ditambah PC dikali peluang P bersyarat C. Sehingga kita dapat 1/3 dikali 4/9 plus 1/3 dikali 3/10 plus 1/3 dikali 3/7. Hasilnya 4/27 plus 3/30 plus 3/21. Sehingga ketika dijumlahkan hasilnya 6.651 per 17.010 atau sama dengan 0,391. Sama. Sama ya? Iya. Gimana yang lainnya sepakat? Iya. Sepakat. Sepakat. Oke. Kemudian yang C itu Lanjut. pertanyaannya, jika bola yang terpilih merah, berapa peluang bahwa bola itu berasal dari box A? Sehingga bisa kita tuliskan peluang A dengan syarat M sama dengan PA dikali peluang M bersyarat A per peluang M sama dengan 1/3 dikali 5/9 per 10.359 per 17.010. Sehingga ketika dibagi hasilnya 0,304. Ya, sama juga. Sama ya? Gimana yang lainnya? AA sepakat. Sama. Sama. Sepakat. Lanjut. Oke, siap. Kemudian nomor 2 yang terakhir. Pertanyaannya, jika bola yang putih, berapa peluang bahwa bola itu berasal dari box B? Sehingga bisa kita tuliskan peluang B bersyarat P sama dengan peluang B dikali peluang P bersyarat B per peluang P, yaitu 1/3 dikali 3/10 dibagi 6.651 per 17.010, sehingga kita dapatkan hasilnya adalah 0,256. Sama. Sama. Oke ya. Nomor 2 sepakat ya sama semua jawabannya. Ya, fix. Oke, clear berarti ya. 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 Ya, clear. Kemudian lanjut untuk soal yang nomor 3. Gambarkan diagram Venn yang menunjukkan kejadian berikut.
Mas Kurnia Ananta. Ya, presentasinya bisa tolong dibukakan di grup. Yang tadi. Iya, udah tak kirim yang baru. Oh, udah dikirim yang baru. Ini. Ya. Ya. Yang pertama yaitu X gabungan Y dalam kurung dan irisan Z komplement. Yang kita itu yang diaksir. X dan Y itu gabungannya. Kemudian kenapa Z putih? Karena nggak termasuk yang diharapkan dalam soal. Yang dimasuk ke dalam soal yaitu komplemennya Z. Jadi Z-nya nggak ikut. Terus kemudian yang B. Ada tanggapan yang nggak? Ada tanggapan lain apa kurang jelas? Bisa diulangi lagi? Iya. Dalam kurung X gabungan Y. Saya membuat gambar dua buah lingkaran ini, X dan Y. Saya buat ada irisannya. Sebenarnya tuh bisa dibuat jadi satu, tapi saya memakai yang ini. Kemudian saya buat lingkaran Z terpisah. Kemudian kenapa yang Z tidak diaksir? Karena yang diinginkan dalam soal yaitu gabungan X dan Y dan komplemennya Z. Jadi Z tidak ikut. Iya. Setuju? Setuju. Gimana yang lainnya? Setuju. Sebentar. Lanjut. Yang semesta itu ikut diarsir berarti? Iya. Kenapa ikut diarsir? Semesta ikut diaksir karena itu merupakan bagian dari komplemennya Z. Oke, itu semesta Jadi kan gimana Ananta? Jadi gini, kalau komplement Z itu seluruh bagian semesta, tetapi tidak ada bagian Z di dalamnya. Jadi kalau komplement Z itu berarti semua bagian semesta, tapi tidak ada bagian Z-nya. Misal ya, aku punya angka 1 sampai 10, dan nilai Z-nya cuma 1 sampai 3. Nah, nilai komplement Z-nya itu 4 sampai 10, gitu. Paham nggak? Paham sih. Tapi kalau di soal itu kan X gabung Y. Berarti yang dua lingkaran itu kan X gabung Y. Kemudian diiris sama Z komplement. Z komplement itu kan berarti XY sama semesta. Nah, X gabung Y itu apakah beriring dengan semesta? Iya, saya beranggapannya iya. Kok aku bingung ya? X Bagaimana gabung Mbak Y, Devri? X gabung Y diiris Y komplement. Masalahnya tuh gini, kalau misalnya nggak komplement tuh masih bisa tapi kan ini kan Z komplement tuh kayak semesta gitu loh. Semestanya itu sendiri. Hampir seluruh semesta, maksud saya. Mbak Devri, apakah punya gambar lain?
yang ingin Coba, ditampilkan. coba aku share dulu ya. Ya, Oke. Sudah aku share di grup. sudah terlihat. Sudah. Ya. Monggo Mbak Devri bisa dijelaskan. Itu kan X gabung Y. X gabung Y dulu. Berarti kan yang diarsir itu. Kemudian diiris dengan Z komplement. Berarti komplement dari Z itu kan berarti X, Y sama semesta. Nah, kemudian X gabung Y itu diiris sama Z komplement. Semestanya itu kan dia bukan termasuk X gabung Y. Nggak ada irisan sama X gabung Y. Gitu nggak sih? Atau gimana, Pak? Aku jadi bingung ya. Ya, betul, maaf. Kurang fokus, betul punyamu. Kan itu kan yang dalam kurung tuh berarti kan S gabung Y. Berarti kan jadi XY irisan Z komplement. Jadi X-nya itu betul. Maaf. Betul punya Devi. Makasih telah Berarti mengkoreksi. yang semesta nggak ikut kan ya? Yang semesta nggak ikut kan? Enggak ikut. Gimana Tata, Sofi? Ada tanggapan lainnya enggak? Itu irisan Z komplement. Oke. Berarti 3A kita pakai gambar dari Mbak Devri ya. Ya. Oke. Kemudian kita lanjut. Ya, 3B. sebelum itu Ini yang B punya saya tuh masih ada kesalahan. Yang 4 itu. Karena belum dikoreksi. yang B. Iya, ini saya telah pakai punya Mbak Devi aja. Mbak Devi. Iya. Oh iya. Saya yang jelasin. Tapi iya. Ya, itu gambar X komplement, irisan Y komplement, dan irisan Z. Berarti kan dari 3 lingkaran itu yang bukan termasuk bagian dari X dan bukan termasuk irisan ya. Oh, benar. Berarti yang bukan termasuk bagian dari X, berarti kan yang bukan termasuk bagian dari X yaitu Y, Z sama semesta. Kemudian bagian Y komplement yaitu X, Z sama semesta. Kemudian Z, nah Z itu ada nilai Z sendiri. Berarti bagian yang dihasil yaitu bagian Z. Karena bukan termasuk X dan tetapi bagian dari Z hanya bagian Z itu sendiri tapi tidak menyinggung bukan termasuk bagian X dan Y seperti pada gambar.
penjelasanku agak pusing nggak sih? Paham kok. Paham. Paham. Tidak ada koreksi tambahan nggak buat yang B? Tidak. Untuk yang nomor 3B, berarti pakai ini ya, Pakai punya Devri. Kemudian hilang. Mohon maaf, apakah suara saya bisa terdengar? dengar. Masih bisa. Saya bisa. Masih bisa dah. Mohon maaf ya. Lanjut. Tadi sampai nomor 3C. Iya, 3C. Oke. Iya. Monggo. Ini yang nomor 3C, saya masih bingung antara Z-nya. Bagian Z-nya itu masih ada apa enggaknya itu masih kurang tahu saya. Itu ibaratkan soal baru atau satu soal yang ada anaknya gitu, ABCD gitu. Ada tanggapan nggak? Berarti ada dua kemungkinan gambar. Ya, ada kemungkinan. Nah, kalau yang Sama kayak punya aku Hah? atau sama kayak punyanya Devri. Nggak ada. Iya, betul. Dua kemungkinan. Semisal kalau Z-nya itu terdapat pada diagram Venn tersebut, hasilnya nanti kayak tergambar. Tapi kalau diagram Z-nya tidak ada, bisa tolong bukain yang punya aku. Oh iya, Yang J. sebentar. Yang baru atau Yang C. Yang baru. yang Baru yang baru? kedua. Nah, yang itu. Stop. Ini ya? Nah, ya yang atas. Ya, kalau diagram Z-nya tidak ikut, maka hasilnya kayak gitu. Jadi gabungan S komplement dan Y komplement. Ada tanggapan nggak? Enggak. Sudah sama. Sama. Berarti nanti gambarnya ada dua ya? Ya, Jadi ada dua kemungkinan jawaban. yang C gambarnya ada dua. Kemudian lanjut Ya, nomor 3D. yang D pakai punya Devri aja, punya aku masih salah. Oh, punya Devri. Oke. Sorry. Ya, itu kan Ampun. dijelaskan. Yang D X irisan Y komplement dan gabungan Z. Itu berarti
nilai dalam kurung adalah gabungan nilai diagram Venn X dan Y komplement. Y komplement tersendiri yaitu nilai X sama semesta sama Z. Tapi tidak ada bagian nilai Y-nya. Kemudian berarti itu gambarnya tuh ibaratkan nilai Y-nya tidak ikut. Kemudian habis itu digabung sama nilai Z. Berarti seperti pada gambar tersebut. Ada tanggapan nggak? Enggak, Tidak. Iya, aku sama. tidak cukup. Cukup. Ya ini buat tambahan ya. Misal kalau kurungnya tidak ada tuh nanti hasilnya beda ya. Buat tambahan info tambahan aja. Kalau tidak ada kurung hasilnya beda. Siap. Siap. Oke. Berarti ini kita pakai yang ada kurungnya dulu ya. Iya, Oke. sesuai soal. Terus lanjut. Lah. Nomor 4. 4. Nomor 4. Harus dibaca lah. Mbak Oke. Sofidia Ayu. Minta tolong di-share jawabannya. Udah aku kirim di grup. Ini. Bukan. Oh, bukan. Sebelumnya. Oh, sebelumnya. Mana? Depannya lagi nggak ada kah? Oke, coba. Ini. Ada. Ada? Yang ada soalnya? Ada ini. Ya. Ini kan? Iya. Baik, untuk nomor 4, soalnya pengalaman masa lalu menunjukkan bahwa setiap 100.000 produk yang dihasilkan suatu pabrik pada siang hari atau S, 200 diantaranya cacat. Dan setiap 100.000 produk yang dihasilkan malam hari atau M, 500 diantaranya cacat. Selama 4 jam kerja, 1.000 produk dihasilkan pada siang hari dan 600 dihasilkan pada malam hari. Dengan memakai minus, hitunglah yang dipilih secara aktif dari 1.600 produk yang dihasilkan selama 24 jam. A diproduksi pada siang hari, B diproduksi pada malam hari. Yang pertama kita lakukan adalah kita misalkan terlebih dahulu. S adalah peristiwa produksi pada siang hari, N adalah peristiwa produksi pada malam hari, dan C adalah peristiwa cacat. Langkah pertama kita tentukan peluang C syarat S, yaitu 200 per 100.000 sama dengan 1 per 500. Selanjutnya peluang C syarat M, yaitu 500 per 100.000 sama dengan 1 per 200. Nah, untuk selanjutnya kita tentukan peluang dari S sama dengan 1.000 per 1.600 sama dengan 5 per 8. Selanjutnya peluang M 600 per 1.000 sama dengan 3 per 8. Nah, untuk peluang C kita hitung dari
penjumlahan antara P A syarat S dan P PS plus A syarat M kali PM sama dengan 1/500 kali 5/8 plus 1/200 kali 3/8 sama dengan 5/4.000 plus 3/1600, yaitu hasilnya 1/320. Untuk hasil akhirnya P S syarat C sama dengan PS kali P C syarat S per PC. 5/8 kali 1/500 per 1/320 sama dengan 5/4000 per 1/320 sama dengan 5/4000 kali 320 sama dengan 2/5. Yang malam M syarat C dengan PM kali PC syarat M per PC sama dengan 3/8 kali 1/200 per 1/320 sama dengan 3/1600 dikali 320 sama dengan 3/5. Ada tanggapan dari teman-teman? Aku sih yes. Tidak, cukup, sudah, bagus. Sudah cukup. Terima kasih. Oke, Sudah cukup jelas. Berarti terima kasih. 3 yes ya ini ya. 3 yes. Yeay. Lolos. Lanjut. Untuk nomor 5. Mbak Devri mau presentasi? Boleh. Boleh. Mbak Devri ya, nomor 5. Mau dibaca dulu Boleh soalnya atau nggak usah? Halo Mbak Devri. Iya, halo. Masih terdengar? Masih? Aman? Masih aman. Oke, itu aja langsung dibuka di jawabanku aja yang di grup. Oke. Iya, itu betul. Untuk soal nomor 5, suatu perusahaan menyediakan 3 hotel kelas melati bagi akomodasi rekanannya. Dari catatan sebelumnya, diketahui bahwa 20% rekanan diinapkan di Sari Inn, 50% di Ratna Inn, dan 30% di Dewi Inn. Bila 5% di antara kamar Sari Inn, 4% di Ratna Inn, dan 8% di Hotel Dewi Inn, terdapat kerusakan pipa air ledeng, hitunglah peluang bahwa A. Seorang rekanan mendapatkan kamar dengan pipa ledeng rusak, yang B. Seorang rekanan yang diketahui mendapat kamar dengan pipa air ledeng yang rusak ternyata menginap di Hotel Dewi Inn. Untuk penyelesaiannya, kita misalkan S adalah penempatan di Sari Inn, R penempatan di Ratna Inn, D penempatan di Dewi Inn, dan A seorang rekanan mendapat kamar dengan pipa ledeng yang rusak. Kemudian kita cari peluang S-nya. Peluang S-nya 50% atau 0,2. Kemudian peluang R-nya
itu 50%. Oh maaf, yang peluang S tadi 20% ya? Atau 0,2. Kemudian yang peluang R itu 50% atau 0,5. Dan yang peluang D sama dengan 0,3 atau 30%. Kemudian peluang A bersyarat S itu 5% atau sekitar 0,05. Kemudian peluang A bersyarat R itu 4% atau 0,04. Dan peluang A bersyarat D itu 8% atau 0,08. Sehingga untuk peluang A sama dengan peluang S dikali peluang A bersyarat S ditambah peluang R dikali peluang A bersyarat R ditambah peluang D dikali peluang A bersyarat D. Sehingga kita dapatkan 0,2 dikali 0,05 ditambah 0,5 dikali 0,04 ditambah 0,3 dikali 0,08. Sehingga hasilnya adalah 0,01 ditambah 0,02 ditambah 0,024. Sehingga peluang A atau peluang seorang rekanan mendapat kamar dengan pipa ledeng rusak itu 0,054. Untuk yang B, peluang D bersyarat A sama dengan peluang D dikali peluang A bersyarat D dibagi peluang A sama dengan 0,3 dikali 0,08 per 0,054. Hasilnya adalah 0,44. Bagaimana teman-teman? Nol koma nol. Oke sih, ya. Gimana ya? Ya, setuju Mbak. Setuju Mbak Devi. Gimana? Setuju semua ya ini ya? Oke. Setuju ya? Yes, 3 yes. Ya. Oke. Berarti diskusi kita selesai ya sampai sini ya? Ya, udah clear. Karena soalnya ada 5. Berarti udah selesai. Tinggal ini nanti di post di YouTube. Oke? Oke. Siap. Per individu jadinya ngepost di YouTube semua kan? Atau Iya gimana? kan? Kayaknya perwakilan deh. Perwakilan. Enggak dimatiin dulu kamera rekamannya. Perwakilan. Tak kirain semua. Perwakilan. Perwakilan kan? Perwakilan. Per individu toh. Oke. Ini nanti di post. Siapa? Di post Tata. Tata. Nah, seperti itu. Kita cukupkan ya untuk hari ini. Siap. Kurang lebihnya Tetap. mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mbak Tata, Mbak Sofi, Mas Ananta. Terima kasih. Terima kasih Mbak Rizkita, Mbak Devri, Mbak Sofi. Silakan. Izin live dulu ya. Ya.